Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Туннэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания мытэ выль ужзэ, со акция, проект-а нималод, нимаське со «Анай кылын азвесь чуръёс». Котькуд мылкыд карись быгатэ гожтыны котькуд авторлэсь котькуд кылбурзэ, гожтоно сое видеокамерае, ыстӥськоды милемлы, ми сое басьтӥськом, тупатӥськом, кызьы кулэ радъяськом, оформлениезэ чебер каром, но собере со ваньмыз дась роликъёс, видеороликъёс интыяськозы «Мынам Удмуртиелэн» сайтаз, одно ик луоз куара сётон. И вормисез быръём, вормисьлы одно ик литературалэн арез бере Россиын луоз книга шуыса малпасько. Вань кузьымъёс понна вазиськоно луоз йӧскалык политикая министерстволы. Ӟечбуресь! Озьыен, кутэ видеокамера, телефон-а со, фотоаппарат-а со, яке эшшо мар ке, гожтэ кылбур, ыстэ милемлы. Мон татын пукисько, ӟеч луэ.